Ok sekali tu aku ka bekunsi kitai utai tu. Cara masang bab seal kitu. Mudah tu enda tusah senang aja. Ok ambi sigi dulu baru. Udah nya kita ngambi minyak mimit lah. Mimit minyak mimit. Sapu kitu. Sapu kitu. Ngambi uh, nyamai dipasang ngambi enda lekat. Sapu. Beri kitu mimit ga. Nah, tepuk mimit ke nya. Hmm. Udah nya. Pasuk aja. Pasuk leka. Okey. Tekan. Tekan. Tekan mimit. Okey, dah semetup munyi iya udah cukup. Tep ka cukup meh nya. Okey, siti agi. Okey, sama ga. Sama beri minyak. Semua masang komponen ditu anang kurang minyak lah. Ngambi iya nyamai dep pasang kitai. Tu beri minyak. Okey. Tu ulih beri minyak. Hmm. Parcel. Ha nya. Ya kelama udah tengkering minyak iya mulih masuk. Tu ke manah. Tu pun beri minyak ga. Beri minyak. Okey. Lekak aja. Okey, lekak. Nya tekan, tekan minyak aja. Ah, semetup ah, tep ya udah cukup. Okey. Ngarap tu beguna ba kitai semua. Thank you.